s'épasse ses eaux sur la côte, la route vers Zungri. Des deux côtés de la route, il y a un grand nombre surprenant de villas riches, puis des endroits habités, éparses et pauvres. Le tourisme a modifié rapidement, ici également, le paysage. À Parguelia, je prends une route étroite et raide, pleine de nids de poules, et le panorama change aussitôt. J'ai laissé derrière moi le décor du littoral, Tropea, silencieuse et délaissée par les voitures étrangères, les bars fermés, les enseignes en anglais éteintes, et je parcours à nouveau la Calabre à travers une perspective ingrate et désolée. La route monte contre le flanc d'un plateau. Et à mesure qu'elle s'élève, il me semble que je respire mieux. Le soleil revêt d'une lumière filante. Au loin, une voiture dont on entend le klaxon à chaque virage. Des pins se mettent aux sapins sur les versants ocre et m'obligent sans cesse à ralentir. Je conduis sans penser. Je tente de l'entreapercevoir à chaque tournant ou la deviner entre les arbres. La végétation se fait de plus en plus rare. À 400 mètres d'altitude, la route monte toujours et les derniers pins s'accrochent aux ravines de la pente. Puis le paysage devient tout à fait dénudé. Quelques sommets arrondis se succèdent à perte de vue. Et, pendant quelques instants, on ne voit plus un seul arbre. Le soleil est encore relativement chaud, mais le vent est frais. Je remonte les vitres. Sans m'en rendre compte, je suis arrivée au col et la route immédiatement commence à redescendre en lacets serrés. La voiture qui me précède a disparu de mon champ de vision. La luminosité se pare d'une teinte blonde. Je vais assez vite en évitant les nids de poules. Quelques kilomètres plus loin, la végétation reparaît brusquement. Les garrigues alternent avec les champs d'oliviers et de châtaigniers. Par endroits, la terre semble brûler par manque d'eau. La plaine s'étend, ocre et doré, et, dans les bas-fonds, il y a des amoncellements de pommes de terre, de légumes divers et de peupliers minuscules et rabougris. La route descend toujours, et au bout de quelques minutes, je peux voir le Stromboli de l'autre côté du détroit de Messine. Zungri est perché à l'extrémité du plateau, comme un prolongement naturel du paysage. Et, à la lumière du soleil, elle me paraît comme un mirage sur du sombre. Certaines maisons se maintiennent miraculeusement au-dessus de l'abîme. Je freine. Je reste plus d'une heure sur un pont, accoudé, à regarder la gorge, malgré le vertige. Mais je n'ai pas le courage. L'idée du corps déchiqueté me terrifie. Si cela me reprend un jour, je choisirai autre chose. Je reprends la route. Après la traversée du pont, les parois rocheuses forment un escarpement de verdure. Le filet d'eau coule dans le fond au milieu des rocs et, plus loin,
La plaine ondua, jaune et rose, pareille à une glace très évanouie. Des choucas planent, presque immobiles dans l'air. Brusquement, comme obéissant à un signal, ils s'engouffrent sous les arcades du pont suivant, en émettant des grands cris aux résonances lugubres. Demain, voir Rogoudi, le village abandonné, pour quelques photos. Je ne vois plus les cadrans. J'allume. Il toucha les contacts, mais les lampes rouges de la carlingue versèrent vers les aiguilles une lumière encore si diluée dans cette lumière bleue qu'elle ne les colorait pas.